Malawi Brief. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane tsatane. President Professor Arthur Peter Mutharika ali mdziko la South Africa. Mtsogoleriyu limodzi ndi mayi wa dziko lino, Professor Gertrude Mutharika, anyamukira pa bwalo la ndege la Bakili Muluzi International ku Blantyre Lolemba madzulo. Akuluakulu ena aboma omwe anaperekeza mtsogoleriyu nkuphatikizapo mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mkulu wa polisi mdziko muno, komanso anthu ena akufuna kwabwino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Jane Ansah, wati boma lionetsetsa kuti mawanja onse omwe akhudzidwa ndi mvula ya mkuntho yomwe yaononga nyumba ndi katundu m'madera ena m'boma la Mangochi alandire thandizo loyenera. Dr Ansah alankhula izi m'mudzi mwa Mnikasya, mdera la Moto, mfumu yayikulu Chowe ku Mangochi, pamene amayendera anthu omwe akhudzidwa ndi ngoziyi potsatira mvula yomwe inavumba sabata latha. Malinga ndi Dr Ansah, boma likuyika chidwi pa ntchito yoonetsetsa kuti thandizo losiyanasiyana, kuphatikiza chakudya, likufikira onse omwe akhudzidwa ndi ngoziyi pofuna kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo mu nthawiyi. Owen Mavula akufotokoza. Pa 23 Novemba 2025, mvula ya mkuntho inawononga nyumba komanso katundu osiyanasiyana wa mawanja opyola 300 m'boma la Mangochi, omwe ambiri mwa anthuwa ndi ochokera m'mudzi mwa Moto, mfumu yayikulu Chowe. Ngoziyi inasiya anthuwa manja ali m'khosi, kusowa pogwira kamba kuti katundu wawo anawonongeka, ndipo mawanjawa akhala akupempha thandizo la chakudya, zofunda ndinso ziwiya zothandizira ntchito za ukhondo. Potsatira pempholi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Jane Ansah, anakayendera mawanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi, komwe kupatula kuwapatsa uthenga wa chilimbikitso, anthuwa awapatsanso matumba achimanga, mabulangete komanso ziwiya zothandizira ukhondo. M'mawu ake, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu walonjeza anthu onse okhudzidwa kuti boma kudzera ku nthambi ya DoDMA liwonetsetsa kuti aliyense yemwe wakhudzidwa ndi ngoziyi alandire thandizo loyenerera. Zinyumba zimene zagwa kuno zilipo 324. Tayendera zinyumba, zomvetsa chisoni ndi zakuti zinyumbatu zinazi ndi zomangidwa osati nthawi yayitali. Nyumba ina anamanga zaka 3 zapitazo, nyumba ina angogonamo sanathe ndi chaka. Ndiye boma ndilokhudzidwa komanso ndilofunitsitsa kunena kuti anthu afikiridwe, kunena kuti athandizidwe, kuti aone kuti adzabwerere m'manyumba mwawo. Pa ulendowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapemphanso anthu omwe akukhala m'madera angozi kuti achoke ndi kupita m'madera akumtunda pofuna kupewa ngozi za mtunduwu, maka mu nyengo ino ya mvula. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizoli ndi a George Maganga amudzi mwa Anekasi. Ndili osangalala chifukwa choti chiyambireni sanabwerepo mtsogoleri kumudzi ngati kuno kuzayendera anthu amene zawaonekera za ngozi ngati zimenezi. Chimenechi chimene ndachiona kuti amayiwa mtima umene wasausiye. Malingana ndi nthambi ya DoDMA, mawanja opyola 2000 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi mdziko muno chiyambireni nyengo ya mvula chaka chino. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Jane Ansah, wapempha Malawi kugwiritsa bwino ntchito mvula yomwe tikulandira ndi kusamalira minda kuti dziko lino lipeze chakudya chokwanira. Dr Ansah alankhula pa bwalo la sukulu ya primary ya Chamasowa m'boma la Thyolo pamene anakayendera anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi kutsatira mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe inagwa mdera la mfumu Chikhwaza, Samuti komanso Mchacha. Wachiwiri kwa mtsogoleriyu watsimikizira anthu onse omwe akhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi mdziko muno kuti boma liwathandiza. Mawanja pafupifupi 371 m'boma la Thyolo ndi wakhudzidwa ndi ngozi yomwe yadza kutsatira mvula ya mphamvu yomwe yagwa sabata 2 zapitazi. Ngati boma tikupempha anthu kuti amene ali m'madera amene amakhala ndithu chaka ndi chaka akudziwa kuti madzi amasefukira, asamukiretu apite ku mtunda. Komanso anthu ayambe kuyang'anayang'ana kuti zinyumba zawo azilimbikitse. Kunena kuti kukabwera mphepo ya mkuntho, iwo zinyumba zawo zikhale zili zolimba. Thandizo limene timapereka, ngati mwaona lero tapereka bikiri, tapereka mbale. Timayesetsa kuti tipereke zinthu zoti ziwathandize, komanso tapereka chakudya. Koma chachikulu timaperekanso mabulangete, timapereka maplastiki ofulolera nyumba. Koma chachikulu nchonena kuti tikunena kuti kusintha kwa nyengo, kusintha kwa nyengo kumene kutu amene tikusinditsanso nyengo ndife anthu omwe. Mmalo mmene mumayenera kuti mukhale mitengo mulibe mitengo, idadulidwa. Tiyeni anthu tiphunzire kuti pamene tadulapo tidzale mtengo. Ndipo tili ndi mitengo ngati ya mango imene imamera pena paliponse. Nthawi ino tikudya mango, tionetsetse kuti tisangodya mango aja ndikutaya mbewu ya mangoyo, koma tidzale. Ndipo tikadzala mango aja timaona kuti mango timadya zipatso, komanso tikasadzira timapeza nkhuni, komanso timapezanso mthunzi onena kuti tikafuna kuti tipume timakhala pansi pa mthunzi. Koma tikaona manyumba ambiri amangokhala pa mtetete, palibe ndi mtengo ndi umodzi omwe. Ndipo mu dziko lino kunakhazikitsidwa kunena kuti pali tsiku lodzala mitengo. Tisadikire boma lokha kunena kuti nero kuti tsiku lija ndi lero. Tiyeni nyengo ya mvula imene imatithangatira kutsirira mitengo imeneyi. Komanso pali mitengo ine ija sifuna madzi kwambiri, tikazika imangomera payokha. Tiyeni tikhale anthu okonda dziko lathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah wati zomwe President Professor Peter Mutharika anachita polengeza kuti mdziko muno muli njala zathandiza kuti anthu ambiri alandire thandizo la chakudya la msanga. Justice Dr Jane Ansah alankhula pa bwalo la Nsanje ADMARC komwe adatsogolera kugawa chakudya ndi zinthu zina zothandizira mawanja opitirira 26,000 omwe akhudzika ndi njala. Apa iwo ayamikira mabungwe osiyanasiyana kamba komvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino ndi kuthandizapo pa ntchitoyi. Wachiwiri kwa mtsogoleriyu wati mgwirizanowu uthandiza kuchepetsa njala yomwe yakhudza anthu ambiri mdziko muno padakali pano. Justice Jane Ansah SC achenjeza anthu omwe akugawa chakudyachi komanso omwe akulandira kuti apewe ziphuphu, kamba kuti akapezeka lamulo lidzawamanga. Padakali pano wachiwiri kwa mtsogoleriyu akuyembekezeka kugawa chakudya kwa anthu ena m'boma la Chikwawa masanano. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yayamikira makampani omwe akuti akuchilimika kuthandiza boma kulimbana ndi njala mdziko muno, pomwe ndalama zomwe atolera kuchokera ku makampani ndi mabungwe zadutsa 1.4 billion kwacha. Amwanamveka ayankhula izi kampani ya Nyasa Tobacco itapereka 125 million kwacha ku ntchito yolimbana ndi njalayi. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri mulipotili. Polandira chekechi mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka anayamikira kampani ya Nyasa Tobacco komanso makampani ena omwe akuthandiza boma pa ntchito yothandiza anthu omwe ali pa chiopsezo choti atha kukhudzidwa ndi njala mdziko muno. Chiyambire ife kupempha ndalama kuti atithandize ku nkhani ya chakudya, makampani aku Malawi kuno atithandiza pafupi 1.4 billion, ndalama zochuluka ndithu. Choncho private sector yathu, kuphatikizapo Nyasa, atithandiza ndalama imeneyi. Ndiye ife tiwathokoze a private sector chifukwa cha chithandizo chimenechi. Amwanamveka anati boma layika ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kuonetsetsa kuti dziko latolera ndalama zokwanira komanso dziko lili ndi chakudya chokwanira. Wapampando wa Nyasa Tobacco Company a Fleetwood Haiya ati thandizoli ndi mbali imodzi ya nsanamira za kampani yawo komanso kuthandiza anthu omwe ambiri ndi alimi omwe amachita nawo malonda afodya. Ndalama imeneyi sikuti tingoona value chabe, komatu tikunena kuti Nyasa ikukhulupirira kunena kuti ndi chithandizo chimenechi tiseva miyoyo yambiri ya anthu imene mwina inavutika kapena imene ikuvutika. Tikatero ndiye kuti dziko lathunso likhala likupita pasogolo. Komanso tili ndi chikhulupiriro kuti angakhale Nyasa ngati kampani, ndiye kuti tikhala kuti tili ndi ma farmers ochuluka amene atigulisenso fodya chaka chamawa. Komanso azibale awo. So ngati alimi athu ali osangalala, tili ndi chikhulupiriro chonena kuti ngakhalenso Nyasa ichitanso bwino. Nduna ya zachumayi yatinso ifotokozera bwino momwe ntchito yotolera ndalama ikuyendera, maka zofuna kuthandizira kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira ndi kuthandizanso omwe adakhudzidwa ndi ng'amba. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nduna yofalitsa nkhani Shadrick Namalomba yapempha nyumba zolutsa mawu ndi kufalitsa mauthenga za m'madera, kuphatikizapo zomwe zimaulutsa mawu mchigawo chakumwera kwa dziko lino, kuti zithandize boma pa ntchito yoteteza chuma komanso ndalama za thumba la chitukuko la Constituency Development Fund, CDF, yomwe yakwera kuchoka pa 200 million kufika pa 5 billion kwacha. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga Truson Magombo. Poyankhula pa msonkhanowu ku Blantyre, Anamalomba ati atola nkhani ndi ofunika kwambiri polimbikitsa ntchito zachitukuko. Iwo apempha gululi lomwe limagwira ntchito ku wailesi za m'madera ndi mzigawo kuti athandize boma kuteteza chuma cha dziko, kuphatikizapo ndalama za muthumba la chitukuko la CDF zomwe zakwera kufika pa 5 billion kwacha. Komanso tawunikira kuti iya, kutsogolo kusotu kuli njira zambiri zoti tingapangire ndalama. Kuli Constituency Development Fund, 5 billion ikubwera kumudzi, constituency iliyonse. Ife tikukhulupirira ngati kuboma kuno muthandizire kwambiri kuti no uthenga wabwino, kaya ndi woti anthu akuononga ndalama, inuyo ma community radios ndiye mudzifotokoza, mukhale patsogolo. Kaya uthenga wabwino kuti anthu akupanga chitukuko chabwino, constituency ikupanga bwino zabwino, kaya kupanga ntchito zina zabwino zoti ma constituency naso aphunzire, amalawiso aphunzire, ophunzitsa ayotu ndi inuyo. Boma laperekanso njinga za moto ku wailesi za m'madera zochokera mchigawo chakummwera kuti zikwanitse kuthana ndi mavuto amayendedwe omwe amasokoneza ntchito zawo. Mawu ake, nthumwi ya Chivomezi FM Blessings Melo wayamikira boma kamba kathandizoli ndipo wapempha boma kuti lithandize kupeza njira zoperekera ndalama zomwe wailesizi zimapereka ku bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, pachaka. Ma community radio station alibe kuthekera kuti iwo paokha, one, akhoza kukhala ndi mayendedwe. Chachiwiri, license fee imene ili ma dollars, ndi ma community tonse ambiri amene timapanga struggle kuti tikhonza kulipira mosavuta. Ambiri timapanga struggle pafupifupi. Tinakhala kuti sife ma communities, ndibwezi ma community radio stations ambiri atatsekedwa mzaka zimene zadutsa zija. Koma tinene pano kuti pambuyo pa challenge ngati imeneyi, mukudziwa inu kuti ndithu kuti tulutse mawu pamafunika ndithu kuti tigwiritse ntchito ma tower amene si athu, ena MTL, ena TNM, ena Airtel. Apart from MTL, ena onsewa, TNM and Airtel, amatichaja ma dollars. Poyankhapo, ogwirizira udindo wa mkulu wa MACRA mayi Mphaso Phiri avomera za vutoli ndipo auza olemba nkhani ku Blantyre kuti aunikanso ndondomeko yoperekera ndalamazi ku bungwe ili. Dandaulo limene lolo lilipo and tikulimva. Tingonena kuti tikuliyang'ana kuti tione kuti tingalikonze bwanji munjira yokuti tonse, kuyambira akuluakulu akuma radios ndi komanso ifeyo ngati regulator komanso boma limene, kuti position yabwino ingakhale pati. Ndi tikuyesera kuyang'anayang'ana, kuunika mmene malamulo alili panopo, kuti tinga ngati pali pena pake pofunika kukonza kuti radios ndi ma players onse athe kupita patsogolo bwino, tipakonze. Anamalomba akuyembekezeka kuchititsa misonkhano ngati yomweyi mzigawo zonse za dziko lino. Tikupitiriza nkhanizi ndi yoti Nyumba ya Malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufikira 2026 opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati ndi okondwa kuti nyumbayi yavomereza ndalama pafupifupi 8.5 trillion kwacha, zomwe akuti chakwera kuchokera pa ndondomeko yakale yomwe nyumbayi inavomereza ya 8.08 trillion kwacha. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Pamene Nyumba ya Malamulo inakumana Lolemba, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha anamalizitsa zokambirana za kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe anayibweretsa mnyumbayi pa 21 Novembala chaka chino. Potsatira izi, nyumbayi yavomereza kusintha kwa ndondomekoyi. opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati awonjezera ndalama ku maunduna ndi nthambi zosiyanasiyana za boma zina, pomwe malo ena achepetsa chumachi kuti zilingane ndi masomphenya omwe ali nawo. Chimene ndingathe mwina kungowasimikizira Malawi ndichoona kuti ndalama zomwe zayikidwa m'bajeti tiyesa kuti zigwire ntchito bwino. Ndikakale ndondomeko imene makamba nkhani ya bajeti pa chimene tipangire. Komanso ndiwasimikizire kuti bajeti imene tapanga panopa tayikamo ndalama zomwe wani anzathu tapanga kale spend. Komanso sizikanatheka kuti ma ministries ena kapena ma department ena angoyima. Mwachitsanzo ku State House kunali 67 billion yonse inatha. Sizikanatheka kuti a president anyuwanu amene akubwerawa kusakhale ndalama. Fane kuti tikanena State House ina kusekedwa. Ku OPC ndalama zonse anamaliza pafupi 100%. Office ya Vice President inamaliza ndalama zonse ziche. Nyumba ya Malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026, yomwe poyamba inali pa 8.08 trillion kwacha kufika pafupifupi 8.5 trillion kwacha. Malinga ndi nduna ya zachuma, ndondomekoyi ithandizira kuchepetsa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo komanso kuthandizira chitukuko m'magawo osiyanasiyana. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la chikhalidwe la Karonga Chitipa Cultural Heritage ladandaula ndi kuchepa kwa anthu ochita malonda ang'onoang'ono kumwambo wa chaka chino kumbande m'boma la Karonga. Wachiwiri kwa wapampando wa bungweli Achawanangwa Kaira ndi amene anena izi kwa mtolankhani wathu kumbande pamene amakondwerera mwambo wa chikhalidwe cha anthu aku Karonga ndi Chitipa. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe wawerenga Blessings Gondwe. Monga mitundu ina mdziko muno, anthu amaboma a Karonga ndi Chitipa anali kumbande kulikulu la mfumu yayikulu Ikyungu mboma la Karonga komwe amakondwerera mwambo wa chikhalidwe chawo. Poyankhula ndi MBC, wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Karonga Chitipa Cultural Heritage Achawanangwa Kaira anati ngakhale kuti anthu amalonda anathandizapo popereka ndalama, ochita malonda ambiri sanabwese katundu wawo kuti azagulitse kumwambowu. Akaira atinso ntchito zachuma zimayenderana limodzi ndi chikhalidwe ndipo apempha amalonda kuti azigulitsa katundu ambiri kumwambowu. Kacha ndalama zimagwirizana, akanoti chikhalidwe chichi nchopanga bwino, chikhalidwe chizibweresa makobidi mthumba. Ndeno kwa ife ndikupempha kuna kuti ma small business awawa, anthu amabhizinesi ang'onoang'ono awawa abwere thandizane nawo kupanga promote, kupitisa pasogolo nkhani ya chikhalidwe chathuchi. Wapampando wa gulu la Lukuru Women Rice Cooperative a Elizabeth Mwamkangama walangiza amalonda kuti azitengerapo mwayi pamwambo wa chikhalidwe popanga bizinesi zing'ono-zing'ono. Ku dziko lathu zimene zimachitika kuti kutukula dziko ndiponso kuti anthu azitidziwa, chifukwa ku festival ngati imeneyi kumabweranso osati Amalawi okha, ngati ulendo uno kwabwera aku Zambia, aku Tanzania, azidziwa kuti ukaronganso kumapezeka zinthu zoti za mtengo wapatali. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Mzimba Heritage Association Ayazi Nyirenda wati miyambo imathandiza kulimbikitsa umodzi pakati pa anthu. Tikabwera mwambo ngati imeneyi umakhala ngati mwambo umenewo umatika tonse azikhalidwe zosiyanasiyana pamodzi kuti tikhalane limodzi, tiphunzitsane mmene mukulakwika mwina ndi mwina, tiphunzire kuchoka kwa anzathu mmene anzathu nawonso akulakwisanso aphunzirenso kuchokanso kwa ifeyo mmene amatiyendera masiku osiyanasiyanawo. Pamwambo wa chaka chino, nduna ya malo, nyumba ndi chitukuko cha matawuni a Japi Muhango ndi omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Ofesi yoona zachisamaliro cha anthu mu Diocese ya Mangochi ya mpingo wa Katolika yati ndiyokhudzidwa ndi kukula kwa mchitidwe wodzipha omwe wakula pakati pa chinyamata mdziko muno. Mkulu woona ntchito za mu ofesiyi mu dayosisiyo Bambo Simon Mundisiye ati mchitidwewu mwa zina wakula kamba kogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kupanda moyo wauzimu pakati pa chinyamatawa. Iwo apempha makolo kuti adzilimbikitsa ana awo kutenga nawo mbali pa zochitika za uzimu kuti adzikwanitsa kuchita ziganizo zoyenera akakumana ndi vuto pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Francis Banda analankhula ndi Bambo Mundisiye. Poyamba timanena kuti achinyamata ndi atsogoleri alero komanso atsogoleri amawa. Tsono tikasamalira bwino achinyamata, ifeyo ngati Social Development Directorate ya Diocese ya Mangochi timakhulupirira kuti kusamalira achinyamata ndi kusamaliranso tsogolo labwino la dziko. Zimene tikukamba monga mankhwala ozunguza ubongo kaya kuzipha kumene ndi zosatira zomuyika Mulungu pambali. Tsono ife ya Social Development Directorate timakhulupirira kuti achinyamata akhale ndi moyo wabwino, moyo tsogolo labwino, tiwalimbikitse kuyika Mulungu patsogolo, kuti Mulungu uja awathandize kupanga ziganizo zoyenerera. Ndimafuna ndikugawireni research kapena kafukufuku amene achitika ku Northern Ireland mchaka cha 2021. Anapanga target achinyamata pakati pa zaka za 19 ndi 21. Research imeneyi inapeza kuti achinyamata amene analusangalala pamoyo wawo kwambiri ndi achinyamata amene anali ndi Mulungu, achinyamata amene amayika moyo wauzimu patsogolo. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti achinyamata amenewa amathandizidwa pochita ziganizo zawo ndi Mulungu. Chifukwa timanena kuti munthu amene akupempheradi zoona, ndiye kuti pamene akukumana ndi zopsinja za moyo, poyambirira Mulungu sanatilonjeze kuti zakumana ndi moyo wabwino nthawi zonse, kutanthauza kuti achinyamata amene amadziwa kuti mavuto ni mbali imodzi ya moyo. Koma tsopano kodi akakumana ndi mavuto atani? Ndiye kukhala ndi Mulungu pafupi kuja kumapereka tanthauzo muzopsinja zimene iwo aja akukumana nazo, kotero kuti wina amene wakumana ndi vuto lomwelo atha kuganiza mwina zozipha, pamene wina amene wakumana ndi vuto lomwelo atha kuona kuti kuzipha si yankho. Mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a bawo mdziko muno la Bawo Association of Malawi lakonza chikho cha masewero cha makalabu okwana 24 a mboma la Blantyre. Aka kakhala koyamba kuti bungweli lichititse mpikisano wa masewero amenewa chilikhazikitsire kumayambiriro a chaka chino. Msungichuma wa bungweli, Gift Gosha, wati padakali pano apeza kale ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha za mpikisanowu kuchokera kwa Amishek Msisha, omwe ndi mmodzi mwa anthu okonda masewerowa. Gosha akufotokoza. Tournament imeneyi, malinga ndi calendar of investment takonza mogwirizana ndi sponsor wathu, tinayelekeza kuti itayamba pa 6 December ukatha pa 1 February. Tournament iyi ndi ya Blantyre munomu. Blantyre district tili ndi maclub 17 amene adalembesa, amene ali ma registered members athu a Bawo Association of Malawi. Amene wawa tinacheza kuti club ina iliyonse itakwanisa kupereka ndalama kwana 5000 as an entry fee ya bonanza imeneyi. Ndinso kwa club ina iliyonse imene ikuthemba kuti imatha bawo Blantyre muno ilinso yolandiridwa, makamaka popereka ndalama kwana 25,000 kwacha polowera bonanza imeneyi. Bonanza iyi cholinga chathu kwakukulu chofuna itakhala ndi matimu 24. Club ina yonse imene ifuna kulembesa ikuyenera kulankhula ndi ifeyo atsogoleri, ngati ineyo general treasurer wa Malawi munomo, komanso amene ndikuonesa chokhuza ndalama ku nkhani yokhuza bonanza imeneyi. So club ina yonse imene ifuna kulembesa, tili ndi manamba athu, atha kutipeza. Format yake imene tachiyerekezani chonena kuti tifuna tisatakhala ndi maklabu 24, zimene zitanthauza kuti pa 17 amene ali olembesa kale aja tionjezerepo almost 7, akafika 24. Cholinga chathu chofuna kunena kuti amasewero amene wawa, ndime yachipululu imene zakhala round of 24, izakaseweredwe ku arena, amene siku imene tisatenge maklabu 12 amene azawine. Pa maklabu 12 amene wawa tizawagawa mu magulu awiri, ndipo gulu linalonse zatuluka maklabu 4 4 amene azakalowe mu quarter finals. Mu nkhani yachisoni, katswiri wakale wa timu ya Flames, Esau Kanyenda, wamwalira. Kanyenda, yemwe ndi mmodzi mwa osewera mpira wa dziko lino omwe anasewerako mpikisano wa UEFA Champions League, wamwalira kum'mawako mdziko la Britain. Mkulu wake wa Esau, Christopher Kanyenda, ndiye watsimikiza za nkhaniyi. Iye wati Esau watisiya atadwala nthenda ya khansa. Mtolankhani wathu Amin Musa ali mu studio muno kuti atifotokozere zambiri. Nkhani yomvetsa chisoni. Ya, nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani imeneyi yakhala ikumveka makamaka kwambiri adzulo, zinali ngati mphekesera chabe, komano confirmation imene tapeza kapena chitsimikizo chenicheni chonena kuti Esau Kanyenda watisiya bwino kuti maola 3 apitawo mdziko la lero, mdziko la Britain imene wanenera. Kwambiri Amalawi adziwa dzulo pa page yake kapena Facebook page yake atalemba iye kuti andipeza ndi nthenda ya cancer. So inakhala ngati kuti mwina nthenda yanga yamba kumene, komano Chenicheni simaziwa kuti kodi ndi akalekale. So confirmation imene tapeza ndi yonena kuti wamwalira lero maola 3 apitawo, makamaka malinga ndi m'bale wake amene ndi Christopher Kanyenda, yemwe atsimikiza ndithu kuti Esau Kanyenda, Black Mamba, watisiya mdziko limene la Mangalande. Iyeyu ndi wosewera mmodzi mwa osewera amene wasewera mpira kwambiri mdziko muno mpaka napatali. Wakamba za UEFA Champions League. UEFA Champions League ndi mpikisano umene aliyense amayang'ana kwambiri pa dziko lapansi pano, umatenga akatswiri a maiko aku Ulaya. Anali osewera woyamba kuno ku Malawi kusewera nawo mpikisano umenewo, Esau Black Mamba Kanyenda. Kuti tikakamba za Flames, waseweranso masewera ambiri kwambiri, almost 72 games. Pa mndandanda wa osewera amene agoletsa zigoli zambiri ku Flames ndi Flames, iye ali pa number 6, anagoletsa zigoli zokwana 22. So ndi wosewera yemwe tinganene kuti mbiri ya mpira wa miyendo kuno ku Malawi ndi wamkulu kwambiri. Komanso tikakamba atabwera kuno Malawi ama 2017 2019, anaseweranso timu ya Mighty Wanderers. Wanderers komaliza kutenga league na 2017, Esau Kanyenda was one of the players amene anamalizira kutenga nawo league, Chinemuswa League ku Mighty Wanderers. So ni nkhani yachisoni kwambiri, mafuna tingotsimikiza zimenezo. Zikomo, mzimu wake wonse mumtendere. Ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu masanano.